Hrơi mơ̆ng thơ krăp hrơi mông anai kiăng kơ ayŏng adơi ta ƀuh. Đa ayŏng adơi, đa ƀing met wa, đa ñu bình luận kơ mơi đa, đa hiam, đa sat yơh. Đa ƀing gơ̆ bình luận sat anŭn lĕ, kơ tui Yuan. Pô ƀing arăng bình luận klă anŭn lĕ, kơ ƀuh arăng ngă sat. Yuan ngă ƀu djơ̆, Yuan ngă ƀai. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ tơlơi abih bang anŭn, đing anai đing anŭn anŭn, ta anŭn čreh ƀai ta, ta dŏ jăn ta. Abih bang ta anŭn, thâo lăng wai tơdang ta. Đăm juăt hăng Yuan, anai tơlơi abih bang đa mơi ƀuh mơi juăt lĕ nao, Yuan Bắc Yuan Nam. Ih ƀuh tơlơi pơhiăp ñu hră sa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mĭn ñu sa mơ̆n, bruă ñu ngă sa mơ̆n. Tơl mơ̆ kơ dŏ sang krư̆ mơnă anai ngă. Ih ƀuh, ih jăk anai čăm mơ̆ gơ̆, ih jăk anai jik mơ̆ gơ̆. Tơl ñu brơi mơ̆ gơ̆ wĭt tăm anai ngă lĕ. Ba anai hra, ba anai ngŏk, ba anai breh, tơl anai pơlông, pơmă, ih čăm thiê dơ̆ng nao, ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih čăm kon dơ̆ng nao nao. Ñu anai pơlông tăm yơh, huĭ kơ ta mơ̆ tơlơi pơmĭn plih. Huĭ kơ ta mơ̆ tơlơi anŏ ngă anai dih. Kơ ƀuh yơh đa ñu đang ayŏng adơi ta ƀơi Việt Nam dŏ anai dih. Ñu mơ̆ pơtô brơi ƀing met wa gơ̆, ñu mơ̆ lĕ brơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ŏng lĕ bruă anai, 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 anŭn. Nhà nước thâo brơi wai prăk, thâo brơi sang dŏ, ngă brơi sang. Đăm mơ̆ lĕ kẻ xấu ôh. Hlơi kẻ xấu ayŏng adơi ƀôn sang, hlơi mă lŏn ala ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tơl Yuan tơm tam tan anŭn. Ih ƀuh mơ̆ ñu lĕ ƀing kẻ xấu. Yơh mơi ñu lĕ ƀing tuyên truyền, ƀing sử dụng, ƀing đi vượt biên ñu lĕ sử dụng ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆ mơi mă lŏn anŏ ƀôn sang ta hă? Mơ̆ ƀuh mơ̆ mơi mă lŏn Yuan Hà Nội hă? Mơ̆ kơ tơmŏ tơmă lŏn Yuan ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ tơmŏ sử dụng, mơ̆ tơmŏ lŏn keo Yuan ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan mŭt tơman lŏn ala ta. Yuan yơh pô anai krư̆ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Đơ̆ng ih đăm mơ̆ ñu ôh. Ñu anŭn ñu ngă, ñu pơhiăp pơlông ih. Ñu ba anai ngŏk hra breh kơ ih. Mơ̆ thiê lĕ ñu ngă, ƀăng tơlơi gơm lĕ. Ñu brơi ih wai prăk anai, ñu brơi soh anai ayŏng adơi hă. Ñu tĭng laĭ kơ ih tia. Ñu pơtĭng ih mông anai. Ƀơi 10 năm dih ih ƀuh yơh. Ƀơi 5 năm dih ih ƀuh yơh. Ƀơi 3 năm dih ih ƀuh yơh. Ƀơi 3 thŭn dih, ƀơi 10 thŭn, ƀơi 5 thŭn dih. Anai ñu tĭng 100 triệu, 200 triệu ñu brơi anŭn. Ƀăng 3 tỷ, 4 tỷ dih yơh. Anai mơ̆ prăk tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơnăn yơh ñu pơlôč tơlơi hơdip yơh. Tơnăn ñu mă lŏn ala yơh. Tơnăn ñu mă mông peo yơh. Tơnăn ñu mă pơk sang yơh. Tơnăn anăk anai tơčô đeh anai lĕ. Anai lĕ. Đa anai čar anai, đa anai čar dih yơh. Tơdră Yuan ngă anai ayŏng adơi ƀôn sang kơ mơ̆ pơtô pơblang brơi. Ih ƀuh djŏp anai djŏp čar đưm đă ră hlâo. Ta hơdip mơ̆ kơ mơ̆ Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih mơ̆ mơ̆ ƀôn ayŏng adơi ta đuaĭ pơ anai nao pơ dih. Ih mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi ta ngă bruă pơ čar anai nao bruă pơ čar dih. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ mơi rai Yuan anai kơ pơčah met, pơčah wa, pơčah ayŏng adơi, pơčah ƀôn sang. Rai abih lŏn ala lŏn e yơh, čroh hnoh yơh, kơ pơtô čư̆ seng yơh. Yuan nao anai anai ngă, trŭn ƀơi lŏn ala tơ mơi dih lĕ. Phă čư̆ pă, mơtâo tam mơtam yơh, đĭ dih, kông tơnơm mơtam yơh. Dih sŭk, dih mŭk mơtam yơh. Hlơi phă anai ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi pơrai anai ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan klin lĕ pơrai anŭn. Yuan klin lĕ čơrai anŭn. Yuan klin lĕ pơkă krư̆. Tui yơh mơi gơ̆ đăm mơ̆ ih čang anai hă, ih ƀuh yơh ñu anai. Đăm mơ̆ ih čang anŭn. Ih ƀuh, kơčô kơ đuaĭ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Phat đŏng đưm ƀôn du, ƀôn lang, ƀôn ih, ƀôn yŭ. Anai yơh đăm mơ̆ ôh, ih anŭn, ih ƀuh yơh ñu anai. Đăm mơ̆ ih anŭn, ih anŭn ƀai, ih ƀuh yơh. Ƀai pin kơ mă lŏn Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh kơ mă lŏn Yuan, ih ƀuh kơ čơrai, ƀing ƀă să ƀă huyện hă. Ƀing ñu hơi nao phă pơrai. Ñu hơi krư̆ mơ̆ gơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hơi čăm biêng mơ̆ gơ̆. Anŭn mơ̆ gơ̆ mơdah, mơ̆ gơ̆ mơthơr grăp hrơi grăp mông. Anai yơh đa lĕ ayŏng adơi ƀu mĭn ăt sĕ mơ̆ lĕ. Lui tŭm lĕ ngă Facebook, lui tŭm lăm thơr đĭ. Anŏ đăm ngă ôh, ih ƀuh yơh. Ƀing anŭn gơ̆ mŭt Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ gơ̆ mơthơr yơh, mơ̆ gơ̆ eo yơh, arăng čăm, arăng biêng, arăng dŏ lŏn ala mơ̆ gơ̆. Yuan lĕ dŏ lŏn ala mơ̆ gơ̆ lah. Yuan lĕ dŏ pơk sang đang hma mơ̆ gơ̆ lah, dŏ čăm biêng krư̆ ayŏng adơi dŏ anai lah. Hlơi pơkring kơ dih lĕ, sa rup ƀôm ñu pơit hă, mơ̆ pơit ôh ayŏng adơi ƀôn sang, krư̆ ƀôm tam yơh. Lŏn abih mơ̆ ñu mă, čuah abih mơ̆ ñu mă. Čư̆ seng kreng tâo čroh hnoh ta ñu pơ̆ abih yơh. Mơnuih mơnam ta lĕ ñu pơwar mơnai pơwar pơdih lơ anai sĭ pơđa pơđai pơdih. Đa anai ngă bruă anŭn lơ đao ayŏng adơi plơi pla mơtam yơh, đa ñu pĕ kơphê djăp nong tam ta ñu hyu lơ. Ih ƀuh lĕ lơ anŭn. Yuan klin anai hyu lơ, hyu plư, hyu plač ayŏng adơi ƀôn sang lŏn ala ih abih mơ̆ ñu mă. Hma ih abih mơ̆ ñu sĭ, ñu ƀing ngă thơ anŭn. Ñu ƀing luat thơ anŭn. Ih ƀuh yơh. Ƀing anŭn sĭ lŏn ala ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu lĕ, čang ƀing kơ an kơ tŏ, năm brui brơi ƀă brơi čang gah ngă. Ƀing ñu hai lĕ črŏng brơi ayŏng adơi ƀôn sang, hơret lĕ ƀing gơ̆ laih anŭn, Yuan gơ̆ kinh tế gơ̆ ƀing cách mạng gơ̆ ƀing cộng sản gơ̆ anŭn. Anai ƀôn sang ta pơthâo, đa ih tăm hăn ƀôh, hăn ƀăn, đa ƀing đet mrŏm mrŏm tăm, arăng dăp dưm tăm, mĭ ngă kơnuă tăm, yua ngă prŏng tăm, đa lĕ ngă mục sư, đa ngă công an bí mật, đa ngă công an ƀă să, đa ngă thôn trưởng tăm yơh, Ƀu hmâo ta ƀuh Yuan lĕ anăm plư dăng ta, ƀlŏr dăng ta yơh. Tŭk tơl mơtam yơh, tlăk tlar mơtam yơh, hyu plư mplač, hyu ƀlŏr ơi. Ơ ƀuh anai hyu tlŏk sa ke, hyu năm pe, hyu ngă lu mơta yơh, sat ƀai yơh, ană čreh pe ta, mơ̆ng đưm đă đah hlâo kơ. Tơ kâo tui rơnŭk kâo tin thâo huĭ pô amĭ ama. Kâo thâo sŏk mơdê, ayŏng adơi ƀôn sang. Sŏk mơdê djru amĭ, djăt ê djru ama. Nao hmâo mơdê kĕ ôn, kĕ rơmô, wĭt čem ôn, djă djăp ôn. Anăk tơ, anăk anai tơ ƀuh, ĭt amĭ ama yơh, sĭ lŏn yơh, blơi dih yơh. Ĭt amĭ ama sĭ rơmô, sĭ dram gơnam yơh, blơi dih anai yơh. Ƀu dih kông tlă arăng jrŏm arăng ƀu hmâo ta ngăn bia ƀu hmâo anai dih, lu mơta yơh. Anai yơh kâo mơ̆ng ơi, kâo mơ̆ng đưm đă ră hlâo, tơlơi pơtô, tơlơi ruai. Mă tuĕk kơ ƀuh jơ̆ng brơi đưm đă ră hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ thun ƀai rai pă ñu. Tơdet ƀu huĭ kơ anai, čơđai ƀu huĭ amĭ ama, tơlơi pơdrŏng sah đĭ rai ñu lĕ. Anŭn tơdet ƀu huĭ kơ anai, čơđai huĭ amĭ ama hĭ anai lĕ. Ƀu huĭ amĭ ama, amĭ ama dơ̆ng či huĭ kơ anăk anai, huĭ kơ djai. Ƀu hmâo anŭn rŏt tơkuai, sĭ hĭ lŏn, sĭ hĭ rơmô yơh blơi dih. Ƀu hmâo, ƀu sĭ anŭn, ƀu blơi anŭn, rŏt tơkuai anŭn. Anai ƀu huĭ kơ anăk anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh anŭn. Anai ayŏng adơi met wa kơ pơtô pơblang wơ̆t kơ ta hĭ anai. Brơi kơ abih bang. Đa kơ tơlơi arăng tơjuă ăt sĕ mơ̆, mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh kơ ta rai anai, anai lĕ, arăng čăm ƀing arăng ƀuh lĕ. Ih ƀuh yơh, Yuan ngă kơ ta. Lu drơi lian yơh, ƀu djơ̆ sa drơi lian ôh. Drơi lian anai hrăm prăk, đŏng prăk mơ̆ hŏ. Ih ƀuh yơh, Yuan ngă. Ƀa 5 triệu, ƀa 3 triệu, ƀa 6, 7 triệu dih, ƀing lăp pơprŏng, ƀa 5 triệu dih kơ lĕ brơi ngă hrăm, hrăm bruă, hrăm anai, hrăm công an. Hơdră Yuan ngă ih ƀuh yơh, ih lăng Jrai ta mơ̆n lĕ. Anŭn ƀing tha nao, nao pơ lŏm, nao pơtô, nao pơđĭ, nao pơmdrŏng, pơlơgơi. Arăng pơtô, arăng pha brơi, ƀing gơ̆ hnoi anŭn. Arăng ƀu mơ̆n anŭn, tuh čê brơi, nao kŏ pơjing brơi, anŭn thâo đĭ kơ prŏng. Anŭn mơnuih tơpă, mơnuih yôm, mơnuih yôm ai tơjơ̆ tơ ƀôn sang. Anai Yuan anŭn ngă lĕ anŭn. Ñu pơtô ih tơ anŭn, lĕ mơkŏn jing nao. Lŏn ih jing mă. Ñu pơthâo brơi ih, pơmbrŏ brơi ih anŭn. Lŏn sang ih jing mă. Dram gơnam ih ñu dŏ. Ñu ngă tơpă anŭn, ñu brơi anăk mơ̆n anăk čô ñu anŭn dŏ dram gơnam ih, ƀu djơ̆ ƀing anŭn. Ih ngă pơ anŭn dŏ pơmai kơ pơhma ih ƀu djơ̆. Ih ƀu tơ, ƀu wĭt pơ să tơ anai lĕ. Ngă dua blan kơ pơhiăp mă arăng gơ̆, ih ƀuh ƀai anŭn. Ană kơčô ñu dŏ gah mă krư̆ Yuan ñu dŏ ƀôn sang. Ƀôn sang ta anai đa lĕ gơ̆ ta lơ đa mă ih trơm nŭ anŭn 3 thŭn, 6 thŭn. Phak prăk 4 čô, 3 čô tih. Ih ƀuh Yuan ñu anŭn mơ̆ ngă ană krư̆, tơƀôk krư̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu nao anŭn pơrai ayŏng adơi ƀôn sang ta, nao pơhưt ayŏng adơi ƀôn sang ta. Nao pơƀai ayŏng adơi plơi pla ta. Ană Jrai ƀai ta lai abih yơh, đuaĭ tui abih Yuan yơh. Anai arăng lăng Kâo lăng phim anŭn, yua đa anŭn lĕ dah phim atâo. Atâo kĕ mơtam, lai kĕ, čang anai kĕ, tơ kĕ dih. Lai abih yơh, anai gơ̆ anŭn mơ̆n. Yuan pơtô brơi čang anai, anai, čang anai pơtô brơi čang dih, tơ abih bang yơh. Mơ̆ tui abih yơh. Ñu ƀu tơlơi tơ anai, đuaĭ tui abih Yuan. Anŭn lĕ. Mơ̆ huĭ yơh amĭ ama, mơ̆ ƀuh yơh lŏn ala, mơ̆ ƀuh yơh pơk sang, mơ̆ ƀuh yơh djru amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang ta. Rai abih yơh, Yuan lĕ ngă sơkê, ngă djŏp mơnơ̆ng ta ngă yơh. Anai ƀuh dơ̆ng, rai abih dah hĕ. Tơ Yuan, Yuan thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah rai ti anŭn ñu dlưh laih anŭn. Ngă, ñu đuaĭ wĭt dih ngă. Ta yơh, djai. Djai anŭn, anŏ ƀơ̆ng ƀu mơ̆ng. Djŏp mơnơ̆ng ta anai, Yuan pơdjai pơrai pơđôt ƀơi abih. Mơčih mơtiê luč anai. Mơčih ƀuai đưm luč anai. Kơtar kơ đam dŏ anai. Đăm lĕ kơ seh kơ kơbao, kơ rơmô, kơ luč abih yơh. Pơtring gah kơ, pơtring mơ̆n đa tơmô rơmô dŏ. Kơbao dŏ, seh kơ ƀu luč laih. Đa rơmô kơ thâo mơ̆n yơh tơ ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ thâo grăp hrơi grăp mông kơ ƀôn sang ta ƀuh. Mơ̆ kơ čang lĕ lu mơ̆, đa anŭn ƀôn sang đa ñu, tơlơi hloi Yuan anŭn lĕ kơ mơi kơ đa ƀing lŏn. Đa ƀing kơ klă, đa ƀing lŏn. Đa ƀing đa anŭn ƀu klă ta. Anŭn kơ brơi đa trăn đet, trăn đet ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi sa anŭn ƀing ih ƀu thâo. Brơi hĭ, bruh lŏn anai anŭn ih ƀu ƀuh. Brơi trăn đet, trăn đet brơi kơ ih wang hơduah. Mơ̆ kơ čang brơi mơ̆ čang kơ djŏ hơdră ih lăng. Čang kơ sa anŭn, brơi kơ ih ƀu ƀuh. Mơ̆ kơ brơi dih đet, dih đet, dih đet, dih đet anŭn. Brơi kơ ih pơmĭn, brơi ih sem, brơi ih kơmăng mơ̆. Mơ̆ lăng anai ngă ih ĕp kơ tui yơh hơdră Yuan. Anŭn Yuan čut čer ƀing ih. Anŭn Yuan tơm blang brơi ih ngă kơ ƀôn sang ih theo dõi. Ih theo dõi ƀing ñu ih thâo yơh, ñu tơ ƀôn sang. Ih mơ̆ anŭn ñu đar ih thâo yơh. Ră mơ̆ kơ brơi dih brơi grăp hrơi grăp mông kơ ƀôn sang ta. Mơ̆ng anai lơ̆m mông pih laih.